phungkujang jorao kaito nini hamjakmani ni khairmani bising tui khaye kaito chung tini mangkha wedding ceremony kaito osubrai tini brother Rajasni kaito chung surulai jau chung lamdrani noi nungchuno chubai tongdi dini polaka khalbai khaye kaito chung tabuk thanai osubrai tini lama lam kolokmawa kaito kubangma hamya jaya sumchok accident rok yak ni kadriwe kaito nungchuno tuidului chamni kaito joto nilangmawo salsa kaitor jorarwo kaijalai tik sayenge nukhu khalainani kaitolo surinani joto nilangmawo salsa kaitor jorarwo kaijalai tik sayenge nukhu khalainani kaitolo surinani kaitoni nai mati se kaitani nango iksai engna nango nukhum khaina nango joto nilangmawo salsa kaitor jorarwo kaijalai tik sayenge nukhu khalainani kaitolo surinani Saibo sarni hingo Tiya sarma hamzana Igbo sai no boro Tiya sarma khaina Haki se kai torbo Hamari dena No kumo nai kona Saibo sarni hekino Thoya sama hamjaknai Igbo sai no boro Thoya sama khaina Haike se kai torbo Hamari dena No kumo nai kona joto nilangmawo salsa kaitor jorarwo kaijalai tik sayenge nukhum khalainani kaitolo surinani Logoro sarangate narapni hamari nogoi logoro khatungate haike se kaitobo kaidon tanna marag tanna Norok sai nonoge lukurok surengate Norongni hamari noge lukurok khatungnate Haki se kai torbo tei duni tona mugi tona joto nilangmawo salsa kaitor jorarwo kaijalai tik sayenge nukhum khalainani kaitolo surinani nukhum khalainani kaitolo surinani
tini odi bor jorawani thani sung hambai maro tamni ke kai tor dun 원래 삶이야 그렇다면 안 relabo 아니 그러니까 뭐라 안 relabo 그러니 건다고 그런 누구의 함자 아니 민먹어 그래 그러가 민먹어 무장칼 나 저기 안 무장로 고기 되냐고 이거 사봐 babu 아? babu 이 바보가 뭐라 소리 듣자 babu ketan 넌 공그래 좀 가까이 떠들어 뭐라 가야 좋다 하면 참아냐 버섯 정리 내 계속 켈라 동코 좀 켈라 나네 버러나 뭐제 소위 파티만 나이 ang 삶이야 너로 키키비 그 또 그래 안 그래도 완전 제 소위만 파 저번에는 별에서 뭐 하나 카 탄사 어번가 함작만이 소위만 아 나라 뭐라 파티를 돕는 나이 소위 파티를 돕는 나이 아유 누가 보러 온 사요 왜 봐봐 ini pangar apa? salah kerja ya sih bayi ingkir mana? Sumbang party ni mana boleh bawa party ni no? sal tai jora kaham sini langowo bosunurkha sung surile tongle mani o salni bagoi kai tor tinini jorawo sini suri mani o jorana bo hamari rekha abun bagoi tin kai ton ble hambai tini hambai tebo mariwo poilauno sini kok kai ton kok tu bunai